non kewangi ningkan suri hinira ingkorap ho pena bangke la dak rong ja klam kapido pon jia phansi nilitum chingwa ching sai ponsi sayang dek po sami pini panil tum pangcheng ponlo lapen labangso rong aja klam mate jutang farman phan adak sai ke claim kapichun ja phan nitum long kai ke po sami nanga cherap na che tudun abang phu bang phitum kai tana ja dun thip lasi pini le thot po sami nitum Hamren Journal Committee pendat lapugali nitum long lapen nitum phan kal jab dun thip kai ke po sami KARBI artist from atum po sami pini alang litum me phu pen kong chun bang alang litum patir pi pon selang tum a committee an po sami pini pen ladak wang sini tum long na cherap na chetu dun lo lapen la son asai deng tinalong lapen la chun chetik labang son kang tonun te pinja phan lapen ka prek committee tum po sami alang litum nitum phan birta do kai ke po sami na khobor na kuri dun wel la se pini le nangale dun elang po sami nitum la cheri pharoi si dak Hamren Journal Committee phan long le ke thik pido labang solong le kapang thai asai deng chun chetik ka bangke a committee tin po sami dak Hamren along kedu bang phu bang phi atum ana bangke nitum long na cherap kai ke po sami do lapen non ke bang antang cherap dun bomji lapen nitum long ke thegiding ya MLA sa lapen EM sa lapen MEC sa atum po sami nitum phan kai ke taning na pathedun long posi ni tum po sami pini sang deng pangchenglo Dengjirso Aklam ke bang ya por hut po sami rong aje ke bang ji rong aje ana bangke nitum adak pen ni mit hangalong lelong pasi do pon po sinil tum chingwai ching sai ponsi nitum pini pen sang deng pon pangcheng la ase kado gawi ke thege dingara tum anstame nitum long nanga cherap chetu dunya phansi tum chuning rilo pen pini stame penang an nanga cherap nanga chetu du nitum che theglong lo pen nitum ke klem pachu unwegi phu bangsi nitum ning thelo ase nilitum non ke bangye bangke labangso along le ke pachun limji phana bangsi nilitum bor ponpo la pente labangso Dengjirso Aklam nilitum KARBI culture research center rason bang sintum amen irponsi ladak nilitum bi ponpo pen kaddo kawi itum KARBI khe a culture ke doan asona mu an setame ladak ke palong area phan bang sinitum bor i ponpo bang sinitum kachingwai do lamen sili nitum ka bor i setame pangchenglo lapen pachun unwegi bang sining the lapen ke pachun unwegi phan kaddo kawi ke thegi dingara tum phan an tame nilihin pen chuning riponinglo